สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจจากครั้งที่แล้วครับเราสั่ง form เราสั่งวิธี task tracker และ add button ใช้ฟังก์ชันของตัวเองข้างบนและเราทำความสะอาด coding ของเราแล้วครับและหลังจากนั้นเราจะสั่งฟังก์ชันของ form ที่นี้ครับ so จะแสดง form ที่นี้และ copy วิธีจากนั้นถึงที่นี้ถึง form ของเราข้างล่างที่นี่ครับ alright so paste ข้างในนั้นและแค่กับที่นั่นและ let me move this up above ผมจะใส่ข้างบนที่นี่ alright so มีทั้งหมดdon't know why I couldn't get rid of that's weird okay so ตอนนี้ผมจะสั่ง form ข้างใน root ด้วยครับ so จะใส่ข้าง form ทั้งหมด form ใน root ด้วยครับและ form จะสั่งอย่างไรครับจะใช้วิธีเหมือนกันจากข้างบนครับ so form ใช้วิธีมี const form เท่ากัน create element และมี form element และมี class คือ input group และมี my-5 และมี const input or form input คือ create element input และข้างในนี้ผมอยากใช้ placeholder และ class ด้วยครับ so มี placeholder และมี class และข้างใน placeholder ผมอยากใช้คำศัพท์ enter a to do item และใช้ class form control และหลังจากนั้น const button or form button คือ create element คือ button และใช้ class และข้างในนี้มี btn info and form button จะมี form or button text so const form button text คือ create document.create text node let me submit the form button dot append form button text okay so form dot append form input form button the root dot append form มี form ข้างบนที่นี้แล้วครับ so now we've done what ไป element โดย element มี element ที่หนึ่งเป็น form มี input ที่นี้ครับ form input และ button มี text ข้างใน button จำเป็นต้องใช้2สายเพราะว่ามี form button element และมี text node element และ append element ด้วยครับใช้ append ข้างใน form button และสั่งทั้งหมด document element create text node ข้างใน form button แต่แค่อยากแสดงว่านี่คือวิธีดีขึ้นและ append ทั้งหมดถึง form และมี append form ที่นี่โอเคและ let's put the form ใส่ form ทั้งหมดข้างบน and สุดท้ายเราจะสั่งวิธีนี้ด้วยครับ so we'll just create the item list as well อันนี้คือซับซ้อนนิดหน่อยมากกว่าก่อนเพราะว่ามี row และ column และข้างใน row column มี row column อีกครั้งมี 2 row column อีกครั้งข้างในและข้างใน so we'll create a function for these elements as well so จะสั่งฟังก์ชันของนั้นด้วยครับใส่นี้ okay so ข้างใน functions นี้ที่เด็ก
let's get some more space in there, and there we go. I don't think I copied these two. There we go. There we go. So div matches this div matches this div. So we have our const div item row, or div display row, create element, div class row, and we can do a root.append div display row แบบนั้นได้ครับ so we can see ข้างล่างที่นี้เราจะเพิ่ม element โดย element จะมาที่นี้และข้างล่างมี const div display column equals create element div class column และ div display row dot append div display column. Okay, and where is that? 27. Okay, cool. So right now ไม่มีอะไรข้างในนี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไร so จะสั่ง function ด้วยครับ so ที่เด็กจะสั่ง function ข้างบน so function create item และข้างใน create item มีแค่ text และที่นี้มี div const div row เพราะว่าเราสั่ง function นี้ครับ div row column มี column 1มี column 2มี column มี row so จะสั่ง function แบบนี้ข้างบน so we have div row equals to create element และข้างในนี้มี div มี class มี row และ row นี้มี my3 และมี const div call1 equals to create element div class และ call และมี const div call2 create element div class call and me text end 90 text end. Perfect. So we have div row dot append div call1 div call2 ล่าสุด let me return div row. Okay, so ข้างในนี้ผมอยากใช้วิธี div h3 or h3 และ button ด้วยครับ so จากข้างบน copy นี้ได้ครับ so I can copy all of this real quick so copy ทั้งหมดนั้นได้และใส่ข้างในนี้ได้ด้วย so we're going to change this to h1 header ไม่อยากใช้ h1 header ใช้ h3 item or h4 ก็ได้change that to h4 header เปลี่ยนไปถึง item we can change that to div call1 and we have h4 item text h4 item และเปลี่ยนไปนี้ถึง text จากข้างบนจากที่นี่ so that's where we really want to use the text และมี item button item change this button item text นี่คือ delete และนี้ danger okay so me div call1 append div call2 append let me div row so all of that should be okay และสุดท้ายผมอยากใช้วิธี
ข้างในนี้ผมอยาก append ข้างใน div display call ผมอยาก append div row จากที่นี่ so create item so we can do a const item1 equals to create item1 let div call or div display call dot append item1 and we have item1 ข้างบนที่นี่ and item2 so จะเพิ่ม item2 item2 มี item2 ทีนี้มี2ตัวข้างบนที่นี่ so now we're slowly moving จากนี้ถึงข้างบนที่นี่ and สุดท้ายมี item3 และมี item3 so มีทั้งหมดมาจากข้างล่างถึงข้างบนแล้วครับ alright so แค่จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน h1 ข้างบนผมอยากเพิ่มjust a little bit of room ผมอยากใช้ข้างใน header นี้จะใช้ my or mt5 give it some room up top there we go that looks better และอยากใช้ข้างใน style sheet ของนี้มี p5 give it some padding there we go so that looks much nicer a little bit more room and last we can get rid of everything in our index.html so index.html ลบทั้งหมดนี้ได้ครับlet's get rid of the forms and let's get rid of each one of these and get rid of these items and that's all we have left let div container ลบนั้นลบนี้and all we have left is our skeleton from JavaScript so มีแค่ div id root แค่นั้นครับเราลบทั้งหมดอื่นๆและข้างใน main.js เราสั่งทั้งหมดข้างใน main.js แล้วครับ I'm just going to move this one to the top above here okay so มี create item function ที่นี่มี display row display column และข้างใน display column เพิ่ม item 1 2 and 3ข้างใน display column และ display column เพิ่มข้างใน display row และ append ทั้งหมดนั้นถึง root so จริงๆมี3ตัว display or เพิ่มถึง root append root div header so this is our header section อันนี้คือ form section และอันนี้คือ display item section ทีนี้ครับ so ผมสั่งฟังก์ชันแบบนี้เพราะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันแบบนี้ในอนาคตเพราะว่าไม่อยากใช้เขียนทั้งหมดนี้หลายครั้งแค่อยากเขียนว่า1ครั้งและใช้ฟังก์ชันแบบนี้อีกครั้ง makes it easier so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าและครั้งหน้าเราจะเพิ่ม functionality ของ add close ปิดเปิดและ submit เขียนข้างในนี้และ submit และเพิ่ม item ข้างหลังที่นี้และมี delete ลบ object นี้ได้ด้วยครับ so we're going to start adding functionality ครั้งหน้าครับ alright with that ถ้าเรามีคำถามเขียนได้ใน Facebook ใน YouTube ได้ด้วยครับ bye everybody